Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодматске элькунысь иворъёсын. Кунэз утён вылэ ужась Удмуртиысь предприятиослэн ваньбур поттонзэс паськытатыны луонлыксы кылдӥз. Россилы пумит ялэм санкциос сэрен куд-ог предприятиос кунгож сьӧрысь, нырысь ик Украинаысь ёзъёсты басьтыны уг быгато. Озьыен, соосты асьме дорын поттыны кулэ. Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь, Москваын Ростехнологии кун корпорацилэн кивалтӥсеныз Сергей Чемезовен пумиськылэмез сярысь вераз. Александр Соловьёв элькунамы ыбылӥськон ожтӥрлык поттонъя кластер кылдытыны ӵектӥз. Чемезов соин соглаш. Уж борды ӝоггес басьтӥськыны кулэ. Кин выль производствоез азьпалгес кутскыны быгатоз, солы ик заказъёс сётозы. Али шаерысьтымы предприятиосын выль ваньбур поттонэз радъяны луонлыкъёс сярысь кенешонъёс мыно. Россия Европаысь но США-ысь промышленной вузъёсты но ваемысь дугдыны быгатоз. Москва сыӵе вамыш лэсьтыны чакла, кунмылы пумит санкциос эшшо но чурытатэмын луизы ке. Тодады вайытомы, Россия президентлэн Владимир Путинлэн указэзъя, али кунамы скал, парсь, тылобурдо сӥль, сыр но йӧл, бакча сиёнъёс вайыны лэземын ӧвӧл. Ӧнерчиос верамъя, со огъя улон-вылон вылын уз шӧдӥськы. Санкциос улсын Россия сиён-юон поттонъя валтӥсь кунъёс радэ но потыны быгатоз. Удмуртия али ик ини кулэезлэсь мултэсэн ваньбур поттэ. Но сиён-юонъя эмбарго дунъёс вылын медаз шӧдӥськы шуыса, югдурез чакласа возёзы. Элькунысь ёросъёс но каръёс азе дунъёсъя нуналлы быдэ отчёт лэсьтыны ужпум пуктэмын. Сизьым толэзь ӵоже шаерамы энтеровирус инфекция паласьконъя 10-лэсь ятыр учыр пусъемын. Миымен ӵошатыса, со шӧдскымон ӧжытгес. Кылем арын 176 учыр шараямын вал. Висисьёс пӧлысь 58 нылпиос шедизы. Тазалыкез утисьёслэн чакламзыя, туэ гужем через кортнаны пӧртэм ужрадъёсын ӵош юзмыт куазь но юрттӥз. Энтеровирусной инфекция вӧлме вуэ пырисьёс пӧлынгес. Таяз арын гужем кезьыт бере, вуэ пырисьёс ӧжыт, соин ик энтеровирусной висён но ӧжыт. Удмуртиын ботулизмен черлан кык учыръёс пусъемын. Шуге-леке усемъёслэн тазалыксы уродмиз доразы сылалтэм губи но ӵынаттэм чорыг сиемзы бере. Ӧнерчиос сак луыны, кышкытлыклэсь утиськонъя куронъёслы саклык висъяны косо. Гудырикошкон толэзь узыр выль бакча сиёнэн, емышен. Но ӧнерчиос верамъя, будэтэм ваньбурез тазалыклы кышкыттэм карыса дасяны но утьыны быгатыны кулэ. Угось кӧткыль висён кылдытӥсь микробъёс котькытын луыны быгато, музъемын но, вуын но. Соин ик ӧнерчиос толлы консерваос лэсьтонлэсь палэнскыны куро, возиськыны куро яке сылалтӥськемъёсты дасяку вань куронъёсты чурыт быдэсъяны косо. Туннэ «Ёлочка» лагерьын секыт югдуре шедем пиналъёс понна радъяськылӥсь «Тулкым» лагерь ужаны кутскоз. Туэ отын 18 ёросъёсысь 40 нылпиос шутэтскозы. Туэез лагерь сӥземын финн-угор калыкъёслы. Котькуд нунал соос тодматскозы кыӵе ке но калыкен, сӥземын луоз, шуом, тани, ханты калыкен тодматскыку, соос быгатозы соослэн юмшанъёсазы, праздникъёсазы вуылыны, пӧртэм кылъёсын тодматскозы, крезьгуръёсын, кырӟанъёсын, озьы ик соос дышетыны кутскозы, ну, сыӵе, шуом, кутсконэз финн кылъя курсъёс луозы соос понна радъяськемын. Огазе луо ке алнашъёс, вордӥське Алнаш мылкыд. Вуоно кӧснуналэ Ижкарысь Киров нимо паркын «Алнаш пумиськонъёс» нимо ужрад ортчоз. Ёрослэн юбилеезлы сӥзьыса сыӵе шулдыръяськон радъяло ёрос администрация но Ижкарысь «Алнаш» землячество. Ужрадын Алнаш ёросын поттэм ваньбурен вузкарон ярмарка луоз, чеберлыко киужъёсын адӟытон ужалоз. Люкаськемъёсты шулдыртозы Алнашысь потэм тодмо артистъёс. Алнашысь потэм тодмо артистъёс. Вань мылкыд карисьёсты ӧтё 11 часлы. Малпасько, кин та ужрадэ аслэсьтыз вордӥськем музъемзэ тодаз вайыса, эшъёссэ тодаз вайыса лыктӥз, яке просто алнашъёс понна шумпотэмзэ, капчи мылкыдзэ вераны мылкыд шедьтоз, лыктӥзы ке, асьсэлы, асьсэ вкусзыя, асьсэ малпанзыя, асьсэ мылкыдзыя но настроенизыя кырӟанъёс но, эктонъёс но, мон малпасько, кыӵе ке шудонъёс но луозы шуыса. Элькунысь сиён-юон поттӥсь ӧнерчиослэн спартакиадазы ортчиз. «Комос Групп» холдинген радъяськись ужрад туэ 14 предприятиосты огазеяз. Ваньзы соос ужало «Комос Групплэн» кивалтэмез улсын. Ӧнерчиос кужымзэс мертазы уянъя, ыбылӥськонъя, дартсъя, футболэн шудонъя но бызьылонъя. «Комос» агрохолдинглэн нырысетӥез спартакиадаез ортчиз вал Глазовын куать ар талэсь азьло. Туэ но сиён-юон поттӥсь ӧнерчиос элькунмылэн уйпал шоркараз люкаськылӥзы. Та дыр ӵоже спартакиада улосвыл куспо инлыке выжиз ни. Ӵошатсконъёсы шаерысьтымы сяна бускель Пермь улосысь сиён-юон поттӥсьёс но пырисько. Вуоно аре но Башкортостанысь но спортсменъёс кужымзэс мерталозы. Ӝоген агрохолдинг борды итӥськоз на Янаулысь комбикорм поттонъя завод. Холдинглэн паськытамезъя спорт но азинске гинэ, шуэ «Комос Групп» холдинглэн вице-президентэз Анатолий Максимов. Со юрттэ ужаны но, потому что вань ужасьёс, кудъёсыз ужало разной предприятиосын, разной городъёсын, и соос татын огзысты огзы адӟо и эшъясько, пумиськыло, и уже эшъёс луо ни азьланяз но. Семьясынызы дӥяло пумиськылыны. И со спорт, малпасько, что азьланяз но милем туж юрттоз ужаны, чтобы милям производственной показательёсмы но мед умой луозы, ну и спортивной. Котькуд спартакиадаын синйылтыны луэ Кезысь спортсменъёсты. Сыр поттӥсь ӧнерчиос ӵемысь нырысетӥосыз пӧлын луо. Предприятиын тазалыклы нимысьтыз саклык висъяське. Дарт мылкыд котьку но дано интыын. Кивалтӥсьёссы но сое умой валало. Заводын трос, трос вань марым спортэн туртско. Всё равно юртто, заводъёс но юртто, форма басьтыны юртто, тренировкаослы дыр сёто тренироваться кариськыны. Соревнованиосы машина сёто ветлыны, тань курисько ке. Пиос туртско, ветло всё равно. Соиз понна юн бадӟым тау заводлы, конечно. Футболэн шудонъя кезъёслы ӧз удалты. Ёрос угось тол спорт шудонъёслы тросгес саклык висъя. Уянъя нош бере ӧз кыле. Александр Трефиловлэн верамезъя, бассейн Кезын ӧвӧл ке но, шуръёс вань. Спорт котьку но ужаны, жадемлэсь мозмытскыны юрттэ. Юрттэ, если уж бере жадем мынтӥськод, вот татӥ шудӥськод, выртылӥськод ке, мукет нуналаз уже ӟеч мылкыдын потӥськод уже. Спартакиадалэн йылпумъянъёсызъя кезъёс 14 команда пӧлын ньылетӥ инты басьтӥзы. Зарни утӥз Глазовысь комбикорм поттонъя завод. «Восточный» огазеяськон кыкетӥ но куинетӥ инты басьтӥз «Удмурт птицефабрика». Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.